Yero mega naseng Nabitta 60, 70. Aku tu pappojinna ladde malaika mau ku tu. Pada lona kau iti runtu cemme ku ladde, pada ladde kau tu. Majjarajjo tu. Nah. Jadi antara 60, 70. Makanya itu negara kita juga napagguruki engka yaseng masa pensiun. Ye ku makkedaki struktural 58 tahun, kalau dia fungsional 60 tahun. Agaro. Na makkeda Nabitta umuru'na iya ummakku 60, 70, kuro mega. Masa pensiun 58 dan 60. Coba tu makkeda negarata pappesoni, pensiunno pappesoni, timurusu yetu. Jokka no lesu no ri bolamu, mujokka masiji e murusu kertasana masiji e. Magai, makawe nu tu mate. Karo? Itu sebenarnya pesan itu, itu pensiun itu pesan. Itu pesan yang harus kita pahami betul. Tapi biasa kan kita tidak pahami itu. Pensiun ni lo siki mantaji DPR. Wah, makkella-kella si lo mantaji anggota DPR. Padahal pensiun ni. Padahal makkeda negara pappesoni. Urusuni ajokka no, demi tu nalo makkeda makawe no mate. Itu. Kapan kita mengurus diri kita? Kapan kita mengurus agama Allah? Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Hidup. Tetapi kamu tidak menyadarinya. Dan Kami pasti akan menguji kamu dengan sedikit ketakutan. الحمد لله رب العالمين، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. وقال أيضا، وقال أيضا: لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الموت باب كل الناس داخلها. صدق الله العظيم. Bapa malebbikeng, saudara-saudara malebbikeng maneng, tomatoakki, guru-guru kami yang sempat hadir pada malam hari ini, seluruh jamaah masjid, keluarga besar, teman, tetangga, bil khusus kepada keluarga besar daripada almarhum Bapak Haji Rahman Hasan yang telah lewat daripada gurutta memberikan amanah kepada kami untuk menyampaikan takziah pada kesempatan ini. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inilah kira-kira ungkapan yang paling pantas ye sitinaja rifuada narekko nakennaki seddi musibah, seddi paccoba. Kalimat innalillah adalah kalimat yang sangat mujarab. Nasengnge anre gurutta pabburah. Kenapa? Ripahang itu madeceng makkada musibah kematian adalah musibah besar, berat, matane ritiwi ri tujunna idi keluarga. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa Ta'ala napaturungekki siddi pabbura. Bahkan alena sendiri Puang Allah Ta'ala narampe denna korangnge, iya denna kena bacangki anakta makkada, "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Kade Puang Allah Ta'ala, narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba, paccinrolai iyaro musibae, puadai makkada, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Kenapa dengan kalimat inna lillah, Bapak Ibu sekalian? Ternyata makkeda anre gurutta, iyaro kalimat inna lillah itulah obat yang paling mujarab, iye weddingnge sitinaja iyaro ripake mabbura, puraiwi iyaro sara ininnawa iye kekenneki. Ya. Karena kalau kita mau mengamati, loki cerna iye kalimat innalillah, kita maknai maknanya, insya Allah maka cedde taccedde iyaro sara ininnawa iye kekenneki, maka itu akan sedikit demi sedikit weddingi lesang iyaro pole ri lalenna atitta. Takkalinga gare. Innalillah. Majeppunna ikkeng mai. Pole manekki Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala punnaiki. Wa inna ilaihi raji'un, dan kelak kita akan kembali kepadanya. Karo? Puang Allah Ta'ala parekkengngi nyawata. Puang Allah Ta'ala mappunnaiki, pole manekki aki Puang Allah Ta'ala. Suatu ketika akan kembali kepadanya. Ini menandakan bahwa awe tonga tu pole lino onrong leppa-leppangeng mitu pale. Pa makkedai wa ilaihi raji'un, musti lesuki matti ri Puang Allah Ta'ala, ri wanua akhera'na Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi mungkin malam hari ini atau satu hari yang lalu alena tomatoakki Bapak Haji Rahman Abdurrahman nala taro-tarona Puang Allah Ta'ala, ini de to narisseng aleta. Besok atau lusa, dengan umur berapa? Waktu angkalinga denre umuruna almarhum Puang Haji kurang lebih 82 tahun. Ye ku iya pribadi Puang liwe'ni sukkuruku kulle rapi ro. Awe. Pa makkeda tu Nabitta, umurunna iya ummakku baina sittin ila sab'in. Kutu mega. Antara 60 mi sibawa 70. Di atas 70 itu kata Nabi makurat tu, engka mua tapi makurat tu. Termasuk alena tomatoakki almarhum, makura pappada-pada alena. Yero mega naseng Nabitta 60, 70. Aku tu pappojinna ladde malaika mau ku tu. Pada lona kau iti runtu cemme ku ladde, pada ladde kau tu. Majjarajjo tu. Nah. Jadi antara 60, 70. Makanya itu negara kita juga napagguruki engka yaseng masa pensiun. Ye ku makkedaki struktural 58 tahun, kalau dia fungsional 60 tahun. Agaro. Na makkeda Nabitta umuru'na iya ummakku 60, 70, kuro mega. Masa pensiun 58 dan 60. Coba tu makkeda negarata pappesoni, pensiunno pappesoni, timurusu yetu. Jokkano lesuno ri bolamu, mujokka masijie, murusu kertasana masijie. Magai, makawe nu tu mate. Karo? Itu sebenarnya pesan itu, itu pensiun itu pesan. Itu pesan yang harus kita pahami betul. Tapi biasa kan kita tidak pahami itu. Pensiunni, lo siki mantaji DPR. Wah, makkella-kella si lo mantaji anggota DPR. Padahal pensiunni. Padahal makkeda negara pappesoni, urusuni ajokkano, demi tu nalo makkeda makawe no mate. Itu. Kapan kita mengurus diri kita? Kapan kita mengurus agama Allah? Ya. Pertama-tama ni mengurus-urus masijina Puang Allah Ta'ala, mengurus agamana Puang Allah Ta'ala. Ya. Pak magai, tidak lama lagi kita akan menghadap Allah. Tega tokki melo lau. Ainama takunu yudrikumul maut, kata Allah. Kegi-kegi ko monro, musti nalolongekko riasengnge amatengeng. Ya. Nah. Pertanyaannya adalah, nasuraki Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun." Sininna atakku mateppe'e, pada etauko lo riya. Wal tanzur nafs, maka pada faressa gare alemu he. Aro, tafaressa gare aleta. Tidak usah kita pusing memeriksa orang lain. Kita wede ti angke, kada, ai, manu mo sempajanna ro dena, tadi mo aja na timurusi ero lo itarimana magana ro. Wal tanzur nafsun, makkeda mo Allah Ta'ala faressani alemu. Tetap timurusu. Idi tu lo mangkei. Taweda makkeda wedding mappake-mappake, padahal itu kan hanya biasanya hanya persoalan khilafiyah yang sebenarnya tidak usah dipersoalkan. Toh? Engka kunnu, engka dena kunnu. Aja nanti persoalkan makkeda to kunnu e tama neraka. Makkeda to dena kunnu, tama neraka, kelama ko neraka. De ga marennu ro de nasempajang nasai. Tama maneng neraka, ini foto tama suruga. Aja nanti mappake wangi ro. Iya. Anjelasna sempajang ni. Nda timurusu tau kada bo. Demo na kunnu ero. Kunnu. Nda usah. Wal tanzur, periksa diri kita. Maga to, maga to, maga to kini. Hampir setiap tahun ero tiap pangewangi, mauli dena mauli. Mana keja pangewangi ro? Na pada-pada maneng anu taro tujuatta. Iyaro de nabolo mammauli, meto tama neraka. Iyaro mammauli elo tama suruga. Pada ga? Pada. Toh? Bagaimana dengan dalilnya? Masing-masing punya dalil. Masing-masing punya guru. Matedde maneng. Cuma beda buku yang kita baca. Jadi, mappangewangi ro. Jangan sampai kita sibuk menilai orang lain, ternyata kita ini serba kekurangan. Nah, detu nana faressaki matu Puang Allah Ta'ala makkeda, "Maga iyaro bale kuburu mero ko siwali muru." De, tapi ini natana makkeda, "Niga iko puammu? Maga mala-mala malakmu? Niga siapa saudaramu?" Kita dicarikan, ditanyakan saudara kita, tapi jangan memutuskan persaudaraan. Ya. Kita dituntut untuk senantiasa menyambung silaturahim, jangan selalu mau memutus silaturahim. Maka kata Allah, "Wal tanzur nafs ma qaddamat lighad." Maka periksalah diri kalian apa yang kamu persiapkan menghadap Allah. Kanaga? Aro, kanaga kira-kira? Paressa ni gare. Ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Denre urape, denre makkeda sukkuruka. Ya, kulle rapi umur pappada ro, ya, alhamdulillah. Kita manfaatkan, yang kelinga denre ro pona ro. Sekadar ro denre ro mangaji, kato denre 30 juz, itu adalah sedekah, itu adalah amal jariah. Aset daripada almarhum. Asetna ero appona. Asengnge aset. Namu de gaga dipego, tette mangali ro pahala ko idi. Pappada idi kungka tokota, kita punya aset. Namu de to jokka ku tokoe, nengka asetta kuro. Begitu pula namanya amal jariah. Makana makkeda tu anre gurutta, macilaka siddi tomatua. Liwe cilakamu, sare are anakmu, de managaga ciddi sikalica mupakkafala Korang. Wih, macilaka ko yetu. Kenapa? Ternyata anak-anak penghafal itu punya keistimewaan. Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala, alena mengakui iyaro makkeda, iyaro pakkafala Akorangnge, pecinta Al-Quran itu adalah ahli keluargaku. Alena mengngoki makkeda keluargaku, Puang Allah Ta'ala mengngoi. Naja naja makkeda Puang Allah Ta'ala mengngoki. Kuto jokka-jokka na bawa tapa makkedai presidengnge keluargaku tu ye. Atau gubernur keluarga, atau bupati, atau Pak Doktor sekeluargaku ku iye. Marennuki seddi. Kunengngoki tengngana tauwe. Na iye Puang Allah Ta'ala mengngoki makkeda penghafal Al-Quran, tahfizul Quran itu adalah ahli keluargaku. Bahkan engka riwayat rampe makkeda, penghafal Al-Quran itu kelak di akhirat kelak, yalengngi pappada lene bahasata rekeng makkeda sertifikat. Ya, bahasata rekeng sertifikat aga isenna iyaro. Ternyata ini anak penghafal ini bisa menyelamatkan saudaranya, keluarganya yang dicintai, 10 orang yang sudah nyata-nyata penghuni neraka selama dia tidak kafir. Wedding naselamatkan silessurenna keluargana, wedding nakka pole neraka siaga tau, tacciddi pakkafala 10 tau wedding nala. Makana makkeda guru-guru gurutta, macilaka ko ceddi tomatoa, yekku sare are anakmu, de managa makkafala ciddi mana. Alena denre almarhum, keppone. Namanginyi gaji-gaji bawa tu, eppo tama guru-guru kada, "Bismillahirrahmanirrahim." Masiri, makkeda Puang Allah Ta'ala nampar malaikat kere. De masiri, calla iya tu na, ke arpona ro anakna ro magguru ni mabbaca-baca Quran. Baru belajar Al-Quran. Apalagi kalau kita hafal. Makanya ya, pakkafala anakta, alhamdulillah, ada di Bone ini ya, pesantren Baitul Mukarramah. Tidak usah jauh-jauh, kan, kawe ini. Makawe. Di situ bisa kita juga menghafal, nanti setelah selesai baru kita ikut ujian juga. Jadi engka to makkafala toki, engka to matu ijazata. Karo? Jadi, dena nasisala iyaro makkeda sambil sekolah, sambil menghafal Al-Quran. Nanti di akhirnya nanti itu pada saat ujian, baru dia ikut ujian bersama. Jaji toni apalakna, engka mato jasana. Nah, itu na pakkafala itu. Woi, luar biasa tuh. Barakka iya engka napatiraki luar biasa. Ini kasih menghafal anak-anak kita. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sukkuruki almarhum, yang kalinga denre cucunna lebih 20. 20 roh, Pak. 24. Anaknya delapan. Alhamdulillah. Bayangkan kuro eppona sibanana bacangi Akorang, nakiringi Al-Fatihah, wah, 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 wah. De gaga, panen raya almarhum. Panen raya. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, sekarang tidak usah kita persoalkan berapa umurta. Pak, iyaro 60, 70, Pak. Bangsana alena, Pak, pensiun tuni tadi. 60 berapa mi sekarang? 59, Pak, teh? Teh? 59. Sisi tahun. Iya. Walau lo. Bangsa alena petta siaga ta. Waduh, waduh, tongoni kapang. Iya. Awi. Iya, ladde napoji. Tapi tentu kita berdoa. Timelo doke Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, palamperka kasi umuruku, Puang, nupake iyaro tambe-tambe amala madecekku. Ya. Kita berdoa kepada Allah. Nah. Tapi aja na to pusing iyaro, makkeda kira-kira yang betul siaga ro. Jangan to pusing iyaro. Yang kita pikirkan adalah apa yang kita persiapkan ketika malaikat maut menjemput kita, siap niga. Nah, iyaro yu pikiriki ro. Kada siap muaka ga? Jadi kamu najeppu ki malaikat, dega persiapatta. Itu yang perlu. Ya, makanya maka Puang Allah Ta'ala denre, "Wal tanzur nafs." Maka periksalah diri kalian, apa yang kalian persiapkan menghadap saya. Engkana ga kira-kira. Nah, kira-kira, oh Ibu. Oh Ibu. Oh Ibu. Ya, wah, wah, sebetinro. Kira-kira engkana ga persiapatta. Insya Allah. Iya, harus insya Allah. De wedding ki makkedai, de ga wissa ustaz, kada garo. Insya Allah. Insya Allah. Dan persiapan terbaik kata Nabi di dalam hadis narampe iro Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah. Amalan yang pertama-tama nanti dihisab oleh Allah di akhirat kelak bagi setiap hamba, as-shalah, sempajatta. Oh, Ibu, pada massempajang maneng maki? Ya. Magi nappami mette. Tege ro 79. Ya. Oh, Ibu. Pada massempajang maki? Alhamdulillah. Oh, bapakna. Oh, bapakna. Ya. Tongeng mua ya roh. Oh, tongeng. Alhamdulillah. As-shalah. Jadi yang pertama nanti dihisab, naparessa Puang Allah Ta'ala, sempajatta. Jadi ku de memeng ga sempajatta, sabaraki. Nakali noloki Puang Allah Ta'ala. Nolo tawata. Iya. Biasa makkedaka, de gaga nangkeki Puang Allah Ta'ala. Angketta riolona Puang Allah Ta'ala mappammulai ko sempajatta. Iya, ku de memeng gaga ero isabaraki. Ustaz, magani pale kasi iya. Sempajang Juma bawang upegau. Namu iyaro kame topi te utama. Fareke-farekeni yolo iya tu. Iya tu kongka. Farekeni iya tu yolo. Tinulu-tinulu ni tambah-tambah taciceng. Ero? Ustaz, magani iya sempajang subuhku, Ustaz, liwe rejjing. Biasa tette 7, tette 8. Ya. Canyana sempajang subuh itu. Sempajang subuh. Ya. Taroni. Iyanatu tafarke-farke yolo. Mudah-mudahan tu matti nacenningeng atitta Puang Allah Ta'ala. Cedde ta cedde dipigau. Pak, marejjing metta tu yaseng ibadah tu. Yasengnge ibadah itu lopai passaleta. Ya, namanya ibadah mesti kita paksa-paksa diri kita. De naweddikki makkeda elota-elota. Iya. Jadi sempajatta diolo. Maka tunaikanlah salat itu, karena pertama-tama nanti dihisab adalah salat itu. Ya. Mabela ga masiji ko? Kawe ni? Kawe, we, liwe gano masiji. Pada jokka maki mabbere jama ro. Bah, alhamdulillah. Kukkue. Songko recca kukkue. Nurus Salihin, Nurus Salihin. Wah, mega masiji ko cede-cede. Mappitteki. Iya, pitteki. Berangkatlah. Iya. Adapun persoalan, Ustaz, bukankah kita wanita ini tidak wajib ji? De'tona wajib. Ustaz, bukankah ada hadisnya Nabi mengatakan lebih afdal sholat di rumah bagi seorang perempuan? Ya. Cocok ga ero, Pak? Tidak ada salahnya. Kenapa Allah tidak mewajibkan seorang perempuan berangkat ke masjid? Tidak wajib bukan berarti jangan. Maga iyaro makkunrai mega kesibukanna. Allah tahu, marepo, bayangkan ko anakna mappakkue. Aro. Januari, nga, nga, ya. Tama Juli, nga, nga. Jadi de memang kayak kedua si tahu. Tega dikembare, siladde jokka masiji. Alena lo mannasu, alena lo maga. Tapi hari ini kakuanna sumaloi nadena. Maga engka dia rice cooker, temmangka dia onrang. We pellana bapak e, engka dispenser. Anakta maloppo-loppo manenni, ren, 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 jokka masiji. Kenapa banyak berkah kalau kita berangkat ke masjid? Aga barakkana yang pertama, nampaki nia engkana tawata. Depa to jokka. To? Manae, akkatenni ala de olo appo anakmu e, loka lo cemme-cemme, loka lo masiji, berjamaah. Bapakna, ala yolo anakmu, loka yolo cemme he. Nampa lo masiji, aro, makkeda Puang Allah Taala, malaika, malaika, ya garo niatni ro he. Catani ciddi. Te nampaki nia depa to jokka he. Belum tentu he. Tapi makessini niatta siba timutta. Lo tongeki jokka. Terlepas nanti pergi atau tidak, tapi sitembus atitta, timutta lo jokka, maka Puang Allah Taala, oke ni ciddi. Yakka ajeta, messu boleh. Makkeda Puang Allah Taala, Rakib, nakkani teje kananna he. Messu pole bolana he. Oke si ceddi deceng, gennani dua. Yakka aje kiritta, makkeda Puang Allah Taala, Atit, Atit, hapus satu dosanya. Pak nakkani teje kirinna he. Jadi yakka aje kanangnge satu kebaikan, yakka aje kirie satu dosa dihapus oleh Allah. Depa to massempajang, nampaki malala-lala he. Gani runtu. Mana lagi al-yauma nakhtimu. Semuanya akan ditutup oleh Allah dan tangan timutta natutup oleh Allah Ta'ala. Tangan dan kaki kita menjadi saksi, termasuk itu menjadi saksi kalau kita berangkat ke masjid, sininna iyaro ilalo-laloro, mantaji saksi mana matu. Maka engka tu seddi riwayat, engka seddi panrita, asal jokka masiji, leppangi ku wiring tattane, mala batu tacciddi, nampa nabici, eh batu, jadilah kamu saksi nanti di hadapan Allah, makkeda laloka ku diseddemu lo massempajang. Kenapa dia meyakini? Dan itu kita harus yakini, semua benda nanti akan menjadi saksi buat kita. Aro. Depa ro to massempajang. Napaki mani. Lettuki masijie 27. Boleh siddi. Na biasa ladde akkidi boleh mapale. Allah. Apalagi tu matekko-tekko cedde. Jana. Liwe' dodona massempajang. Tapi kalau di masjid, bersemangat. Makessing toni imanna, kessing toni pabbanna. 27, satu di rumah. Seandainya napitakki Puang Allah Ta'ala appalanna iyaro diat, na langsung nakes Puang Allah Ta'ala, na de'ga lo mo massempajang di bola. Tapi kadang napitakki Puang Allah Ta'ala, itu rahasia Allah. Kita yakin nggak dengan itu atau tidak? Tapi mennengi, makkedani bapa ni te masiji, papana masiji, aga kue, kawe kue. Songkoreca di. Makkedani bapa panitiana Songkoreca. Wahai warga, wahai jamaah masjid Songkoreca, mappammula matu ku mangaribi. Nigi-nigi mabbere jama, kullesu matu dipabbokongi, diarengi golla kessi 27 litere seddi tau. Iyaro massempajang ku bolana matu pi natiraki panitia tassilitere'ta. Kira-kira engka mopa massempajang di bolana. Namurla to'na iyaro nakokko toria. Makkeda jokka ko lo to tanya abu, ko aga la tono barisi, koro yang penting 10 ki sibola, wah, 270 litere, iyolah. Tai. Seandainya langsung ki nakes seperti itu. Ai, degaga namuli pagaji, makkeda, lesu pa matu walekku iko 2 litere, di aja nu jokka masiji, panno ni anu, gila, wak, dong, lo, Pak, jokka iya. Namu isi otena, kenapa? Langsung di cash. Tapi ini kan masalah iman. Teppe, mateppe makiga. Nah, dan Allah tahu akan ada orang-orang yang tidak meyakini itu. Iya. Apa buktinya? Siare-are ayatna Puang Allah Ta'ala, mega to massessekale matti ri sare Puang Allah Ta'ala. Apa yang pertama? Dalam surah Sajadah, "Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Mega matu naseng Puang Allah Ta'ala, seandainya mitai, tapi de mitai. Mage nasaba iyaro matu peristiwa ku ahera, makkuke ko mai ku lino. Tapi seandainya mena mitai naseng Puang Allah Ta'ala, egana iyaro to madorakae, to madosae. Engka manengngi makkalolo ri olona Puang Allah Ta'ala. Pada suju, Rabbana, e Puang, abasarna, iritani Puang, engka toga pale yaseng 27. Engka toga pale yaseng ilolongeng appala ku jokka ke masiji, engka toga pale. Ye biasa wettunna tuo ku lino, ye ku yakkedai, jokka-jokka we ko masiji massempajang, apa iko betul tuduppai, nasa amisseng pole ko ga. Aro. Tapi setelah dia menghadap Allah, ifitari Puang Allah Ta'ala, abasarna, irita manenni ro. Nampi makkeda, "Wih, katongeng pale." Wasami'na, dia juga mendengar bagaimana suasana surga, bagaimana suasana neraka. Wih, nampani pada masa sekalawi katongeng pale sessuruka neraka. Agana arellonna iye. Farji'na, ya Allah, farji'na. Pale sumani kasi kulino cinampe. Lo lesu kulino pemeng. Maka Puang Allah Ta'ala loko maga mulesu. Na'mal shalihan, elona Allah masiji Puang. Pokokna defi gapa bange kana ya koro. Ya kusubui, defi gaga Puang imang. Angkana akoro. Dari na'mal shalihan. Na'mal shalihan, eloni mebbu amala shaleh Puang, pokokna lo manenni mebbu. Inna muqinun, pada mateppe ni Puang. Wih, nampe mateppe. Padahal dulu egana iyaro to pangajari na dega teppe-teppe na cedde mena. Jokka ko masijie, ma ceulu ceaje. Tama-tama ko masijie, ceulu ceaje. Ifassa mani. Nappa tama masijie, yule tama masijie, nappa tama. Ye jagona tappa yoloni mange nonroi. Sojo toni. Late toni. Pak yoloni mange nonroi. Tamu rifassa to, Pak yule mani. Pak cetonga tama masiji. Yena na'mal shalihan inna muqinun, nappa mateppe. Padahal yang namanya iman itu tidak berlaku nanti di akhirat. Iyaro teppe'e ku lino. To? Contoh umpamanya alena gurutta. Ustaz, matu taseddi purissa, insyaallah. Nah, tette lori 8:30, depa ga cumpa-cumpa ka. Mammulani makkeda tai, magi tu 8:30. Pura mungkin macam bah, yakin nggak engkai? Tajammi, Pak, mengangare mi tu. Ah, itu keyakinan, ero teppe. Tapi ko engka na kue sendetae, tuda-tuda makessing nuku, kamu tepa makkeda, yakin nggak iya engka Pak Ustaz? Jadi ada keyakinan iya tu. Maka itu sudah realitas, fakta, kenyataan. Makku matora mantri sari Puang Allah Ta'ala. Napi tapi Puang Allah Ta'ala ku sendeta kira, yakin na iya, ku teppe tongena. Canya teppe iya tu. Itu sudah fakta. Keyakinan itu, iman itu, ini di dunia. Depa napitaki Puang Allah Ta'ala secara keseluruhan. Ya. Nah, mega to matu mappakkuro, nasesse lino. Nah, makana jokka-jokka ni parippe keleta. Ustaz, engka to je nasa desa makkeda lebih afdal salat di rumah. Ya, memang itu hadis. Tapi yang namanya kan kita beragama, belajar itu, dena wedding ibacana bettuanna lalu mengambil kesimpulan. Buat apa namanya penafsir? Kalau Al-Quran ada namanya asbabun nuzul. Kenapa ayat itu turun? Engka passabarenna. Ko haddese engka namanya asbabul wurud. Magi napuada ero nabitta. Nah, ini harus kita teliti dulu. Jadi teppa ita bacana yawana makkeda wanita, perempuan lebih afdal salat di rumah. Oh, teppa iyaro malaki kesimpulan. Yang tahu Al-Quran 100% itu cuma Allah. Makanya ada namanya ilmu tafsir, menafsirkan. Tapi dena sembaraki mantaji penafsir. Makkukkue tanamu atau dena nisseng mabbaca Quran ladde tappa mantaji ilmu penafsir manenni. Penafsir itu butuh ilmu, beberapa kaidah ilmu harus kita kuasai. De apa na makkukkue, namu angajinna detto ita Al-Fatihah na detto maga wi. Tappa timmala di kesimpulan. Masa menurut iya. Wah, menurut iya. Maddeppu-deppungeng tellu toppa tau pada magguru kuro, dega gurunna. Nappa sitana-tana iko kira-kira maga ye, sai menurut iya. Denapa kuro te magguru. Bukankah ada pepatah mengatakan kalau ada orang berguru, engka to magguru dega gurunna, maka setanlah yang akan menjadi gurunya. Iyana tu to mappaku tu biasa na matempo ladde, Pak, setang metto gurunna. Nah, itu setangnge matempo. Iblis itu matempo. Ya. Makanya perlu ada guru. Bahasa ta iya, iya reke, aga to iya, Pak, dissengekku masalah. Itu yang saya sampaikan, itu yang pernah disampaikan oleh gurutta. Kenapa ilmu kita tidak sampai di sana? Ya, aro. Ternyata hadis ini betul ada, tapi ternyata asbabul wurud hadis ini, iyaro riolo makurang mopa selleng. Kurang. Ketika umat Islam makkunraie najokka mabbere jama, najokka ri masiji, diganggu di kafere'e, peddiriwi. Maka pada saat itu Nabi mengatakan, nangkalingani ero karena makkeda, "Wah, macego dipeddiri kasi makkunraie." Iyanaro akkeda, "Kamu perempuan lebih afdal sholat di rumah." Magai macego kafere'e. Tapi jokka gare ko idi. Engka galo peddiriki kue. Apalagi umur-umur makkeda siaga ni umurutta apa nasa detto na wisseng ero ba makkeda 5 taung engka pensiukku. Ah, annani tu 65 pale. Magi pale dato jokka masi mabbere jama Puang Aji nasa anu napa. Kasi sekareba wangkali mai tau toka sadi pa lele si pacculi-culi. Mai tau to iculi. Umur 65 tahun mai tau iculi aja to mai tau. Namu ya berang aleta balu tentu. Pacculi e lari sih, ini kan lo culi e. Nalek bama ki revo. Iya. Kecuali umpamana, lo, koro masih recca. Loki lokoro masih yang saling kato asu janga koro. Loki lokoro, engka to janga koro ti lariangi bangku depa ka mele tikkengi. Loki la lokoro engka to koro. Pokokna de gaga diola. Iyana rumah makan, di rumah makan lebih afdal sholat di rumah. De gaga laleng. Toh? Tapi kalau ada, jokkani bahasa di ku Bone. Bone ini paling aman kita di sini, Pak. De gaga co aman ki di Bone. Magi na aman to Bone nasaba to Bone macam apa ki ada. Macam apa ki ada. Jadi itu to Bone de tidak perlu kita ajarkan tentang adab. Lo bai parengngerangi. Pak magi nisseng mana macam apa kira. Makanya tu makkeda adanna to riolo e. Lebbi moi digelli pole ri to Bone daripada dipalece-palece pole to Sidrap e. De toga to Sidrap koe? Ah? Oh, mega. Tapi kan makkukue kan to Sidrap sudah namanya sekolah sudah mana itu riolo lah koro. Tapi kan mega to massikola ni reke sudah belajar tentang ini, Pak. Mungkin karena faktor kamponna te koro maloppo masa adanna. Loppo. Ya ko mabbicara, Pak, pura kan maka kai koro. Lomi lo pasama tu biasa lari ki masa sekabate. Oh, ternyata de mua. Iya. Ya to Bone, macaini na mahalusu mopa. Ya wissa ladda tu to Bone ku macai, wita macai ku Makassar biasa sibawa mana ka koro. Wissa to Bone tu ku macai ladda, ku dena na bahasa Indonesia. Oh, iya, Ron. Ah, asala dena na bahasa Indonesia, macai tongan itu. Pak dena ni sama bahasa Indonesia to Bone ku macai. Taruh. Tapi itu pun kalau dia marah masih halus. Magai appongenna memeng to Bone ya. Pangero. Ya ku jokka ki bajoe. Ku menre uwena tasi'e. Na engka tu matu nano, engka tu kutu kessi alusu nasalai. Yaitu asalanna to Bone. Aga ero makessing na alusu. Jadi ko engka to Bone Makassara ai paranakang. Canya to Bone asli ya. Nah, iya. Karena asalanna to Bone kan makessing, makessing alusu, makessing na alusu. Iya. Iya. Jadi dena ada jadi ku masalah ada aja ni Pak Guru to belum dibawa parengngerang. Pak nissenni. Appongenna metto pole ri appakkeadekengnge. Nah, toh? Jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, inilah yang dibawa oleh Rasulullah. Appakkeadekeng. Yaitu Nabitta sebenarnya dua mitu napati. Teppe'mi sibawa pakkeadekeng, iya mitu dua tu. Toh? Nah. Rasulullah mengajarkan tentang iman. 13 taung naddakwah ku Mekkah. Iyaro bawang. Begitu pentingnya namanya iman. Nah. Apalagi Rasulullah diutus oleh Allah sebagai apa? Untuk menyempurnakan akhlak, appakkeadekeng. Bukan untuk menyempurnakan ilmu, tapi aga pale menyempurnakan akhlak. Karena apa? Akhlak itu di atas segala-galanya. Namu maga tanrena iyaro pangkatta, namu maga iyaro sogita, namu maga tanrena paddissengetta, ku deto missengi, deto macam appakkeade, makkeda tawede matanre bawang sikolana. Tuh. Kenapa? Itu adab, Pak. Tinggi tempatnya di dalam agama kita. Nah, jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi, ini roden sempajangnge. Bettuanna gi ada. Aja na iyala iyaro istilahna makkeda, kupale dega kesempatatta idi, ya, deto na wajib. Toh? Tapi aja nati cala tau ero to massempajang ero. Pak, idi tu ticella matu, idi tu tinanonro dosa, dosa loppo. Toh? Nah, iya tu orang selalu mencela, menganggap dirinya lebih baik dari orang lain. Apa bedanya kita dengan iblis? Iblis itu, iyatu asanna iblis, aseng tongeng-tongenna itu Azazil. Orang yang istimewa, makhluk yang sangat istimewa di sisi Allah. Ono rappena itu ku Puang Allah Ta'ala itu Azazil. Bayangkan, Pak, satu-satunya makhluk bisa hidup bersama dengan malaikat. Nalengi penciptaanna. Pole api siba pole ku cahaya. Kenapa? Karena Azazil itu adalah ahli ilmu, Azazil itu adalah ahli ibadah. Kamanani napunnai, macca toni, ahli ibadah toni. Setiap lipatan-lipatan langit, tujuh langit, pernah semua dia tempati beribadah ribuan tahun. Nappa melloni no, Puang, lona sedding lo, tokka no ku lino beribadah. Nah, kuniro mappammula ro. Ya. Bayangkan ahli ilmu, ahli ibadah, aga bawang. Kenapa Azazil dilaknat oleh Allah? Nasaba magai mabangkai, matempoi, merasa benar, boleh benar, tapi tidak boleh merasa paling benar. Boleh salehah, boleh saleh, tapi tidak boleh merasa paling saleh. Ya, nah, itu. Disuroi sujudu li Adama. Sujud ko ku Adam. Dena melo, ceulu ce aje. Kenapa? Dia menganggap dirinya lebih baik daripada Adam. Berarti aga ero? Abangkakeng. Ya ku dena ga, nenre ni abangkakeng tauwe magani, dena gaga appakkeadekenna. Puang Allah Ta'ala suroi, dena nita iyaro. Madodo ni appakkeade'na iya Azazil. Pada akhirnya, orang yang makhluk yang tinggi ilmunya ini, yang ahli ibadah ini dilaknat oleh Allah gara-gara mero ciddi. Deni semua pakkeade ki Puang Allah Ta'ala, lalu kemudian diganti namanya iblis. Aro, idi aga ki. Pole digettama suruga. Depa. Maga ibadata, ahli ibadah ki ga? Tania to. Ahli ilmu kita? Tania to. Lalu apa yang kita bangga-banggakan? Ndak. Ini lagi Azazil. Rappena ri Puang Allah Ta'ala dicungkil dari surga. Gara-gara apa? Nah, itu denre mabangka. Jadi aja naka mabangka puadi. Ndak boleh ada kesombongan di dalam diri kita. Sekecil apapun kesombongan itu. Ya ku pole pale iyaro abangkakengnge asombong. Pak, kemana we tu asombonganna teh? Degaga tu degaga. Tapi ku pole menre iyaro ku atitta, tappa magatti ki palesu Puang Allah Ta'ala, sabu arota e Puang, kasi taddampengi atatta Puang. Taddampengi atatta Puang. Magatti ki palesu Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Je kammengi makkeccengi iyaro sifae mannennungeng ri atitta. Palesu abbiangi magatti. Jamaah yang terakhir Bapak Ibu sekalian. Metettani seddi. Ya. Yang terakhir Bapak Ibu sekalian. Kadero alena almarhum mangolo ri Puang Allah Ta'ala, tentu sebagai keluarga, alhamdulillah, engka ro anakna, cucunya 24. Aro, mana lagi kerabatnya, mana lagi saudara-saudaranya dan segala macam. Engkani ro mangolo ri Puang Allah Ta'ala, maka kita keluarga atau sahabat yang ditinggal, de naweddikki makkeda mateni, selesaini di urusatta. Degaga urusatta idi, alena tomani basi urusu Puang Allah Ta'ala. Ndak boleh. Orang yang mati, orang yang hidup punya relasi, punya hubungan yang erat. Makanya itu di dalam Al-Quran, katuku dapat nawa ibaca ku majjumaki itu, de nessa jumaki baca ro. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, al ahya to tuo, wal amwat to mate. Allahummaghfir, minta ampunkanlah, doakanlah. Siapa itu? Muslim muslimat, urane makkunrai. Mukmin mukminat, urane makkunrai. Al ahya, to tuo siba to mate. Jadi artinya apa? Bahwa orang mati itu, orang yang mati itu senantiasa menunggu sesuatu hal dari kita. Aga ero, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa. assidekkangi. Nasaba de gaga iyaro lo nalesungeng to mate de lo Puang Allah Ta'ala, e Puang. Namennengi kasi engka mopa wettutta cinampe, palesuki kulino Puang cinampe mua. Make Puang Allah Ta'ala loko maga. Nasa engka barakku kuro, engka darekku, engka bolaku, engka galukku, engka pangempakku, lo manengka balui Puang. Manengka, loko maga mubalui, fassaddaka, lo manengki massidekkangi Puang, ka massidekkangi. Seandainya diterima permintaannya itu orang di dalam kubur seperti itu, na dega mana tak maneng ini. Nabalu maneng gaganna tomatoae, nasa anu tokko iko lo tolo abbalu maneng, oka massidekkangi. Iya. Kenapa seperti itu? Karena diperlihatkan oleh Allah betapa besar pahalanya yang namanya sedekah jariah itu. Iya, riasengnge sedekah jariah, deni ga taunna mateni neke de napaja luttu appalanna. Selama barang itu, benda itu masih ada dan dipakai dan dimanfaatkan, maka itu selalu ada pahala untuk almarhum atau almarhumah. Engka sidekkata ko masiji sumbangetta, selama masjid itu ada, tikka to appalatta. Siaga to mebbu deceng koro, tikka to appalatta. Makanya, fassaddaka, assidekkangi. Yang terakhir, yang kedua, yang terakhir adalah doa. Perlu doang. Ya, aja to ku massempajaki, ya, minimal Al-Fatihah. Minimal. Atau minimal rampe-rampe madecengi. Awe, Puang Aji. Weh, kessinna mana kasi Puang Aji wettunna tu. Iya ku jokkaki bolana, depa matu napakassi tudatta massuni tengnge. Aro. Rampe-rampena to madecengnge ri padanna to madeceng, itu adalah doa. Doa itu. Ki rampe-rampe madeceng te. Makanya itu ku jokkaki kuburu e, de naweddikki rampe-rampe maja tau e. Karena itu adalah doa. Makanya ku jokkaki massiara kuburu, kata tu to massiara kuburu, jokka mi cala ta. Jokka mi mabbaca-baca ya. Oh, kuburnya. To sekke iya. Iya na biasa to liwa pe darana. Degana pura mana kena kanducu. Weh, panga-panga. Rampe-rampe jata tu itu doa. Doa itu. Makanya kalau massiara kuburuki aja. Ya. Jangan. Namu pakkadang, 1000 jana ko idi, ceddi ba decenna ko idi, iyaro decenna ceddi tirampe. Akhirnya pappagurunna gawe. Onro yaccanna rampe-rampe majata. Iyaro. Jadi doa, perlu doangi. Al-Fatihah. Lettu ga, Ustaz? Lettu. Aja ti mappangewa lettu, de nan lettu. Ya. Pak, ku suruh mappangewa lettu atau lettu nai. Tapi makkeda mana iya. Ya ku de boleh mateppe, mate bawang nu kiring aku ciceng. Ya ku de na lettu le semua ku mappau. Pak, de keteppe-teppemu. Ya. Kenapa saya percaya sampai, Pak, mappamula iyaro massikola ka biasa ku pesantren lettu makkue. Assalamualaikum ka selalu saya bacakan Al-Fatihah untuk orang tua saya yang sudah meninggal. Alhamdulillah, de to nengka nalesu iyaro Al-Fatihahku. Bettuanna lettu maro, Pak. To makkiring, de gallesu berarti lettu matu. Iya. Jadi aja na to manu makanya lettu, na lettu. Ya, aja na ti mappangewangi ro pale. Ya. Saya kira inilah yang mungkin yang sempat sampaikan Bapak Ibu sekalian. Intinya adalah marilah kita senantiasa mempersiapkan diri kita. Wal tanzur nafs, persiapkan diri kita, periksa diri kita, muhasabah diri, introspeksi diri kita, taranna-ranna madeceng aleta, makkeda aga tona pale iya pura pegau, detto gaga tau pura panrasa, detto gaga tau pura wala gaganna, detto gaga tau pura istilahna wala hana dan sebagainya dan sebagainya. Itu kita periksa semua itu. Kenapa? Semuanya itu akan dimintakan pertanggungjawabnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Ta'ala, naengkaki simata nawaleng apanginringa ajappa-jappa mana lampe umuru, dan insya Allah akan senantiasa kita bisa menambah amalan-amalan kita. Marilah kita bacakan Suratul Fatihah, ikhlaskan untuk almarhum. Mudah-mudahan engka napake maddarari ri olona Puang Allah Ta'ala, dimudahkan segala urusannya, dimudahkan untuk menjawab segala pertanyaan-pertanyaan malaikat Mungkar wa Nakir. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhum Bapak Haji Abdurrahman Hasan. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Namun sebelum saya serahkan kepada protokol, sementara loka ro cedde, manuki cedde, Pak, agar ro YouTube ro berjalan ro. Aja kamani, sempaki istilahna loki menonton-nonton aja nanti artis bawa ti nonton tuttu. Iya, kebetulan saya punya YouTube sendiri. Bisa kita lihat buka YouTube, Hermanto Arase. Ya, bisa kita itu Hermanto Arase. Karena tu matu compo fotoku koro, mapancing songkona. Engkana tu kewana makkeda subscribe. Nah, ta subscribe ni ro akan muncul semua ceramah-ceramah saya itu sudah ratusan di situ. Banyak sekali, termasuk apa yang saya sampaikan pada malam hari ini bisa nanti kita lihat di situ. Saya kira, wabillahi taufiq wassa'adah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih, Ustaz. Alhamdulillah, hadirin sekalian, kita sama-sama sudah mendengarkan ceramah tausiah dari Ustaz Hermanto Arse, SS, MPD. Bagaimana yang telah kita dengarkan bersama. Inti dari ceramah beliau adalah bahwa kematian itu adalah keniscayaan. Kematian itu adalah kepastian. Siapapun yang hidup pasti akan merasakan mati. Dan kematian itu adalah pintu dari kehidupan dunia menuju kehidupan akhirat. Yang penting dari kehidupan itu adalah bagaimana mengisi hidup kita yang singkat ini, hidup kita yang sementara ini, untuk kita nikmati nanti di akhirat yang selama-lamanya. Tadi Ustaz sudah mengingatkan kepada kita bahwa ada tiga amalan yang bisa terus mengalir apabila seseorang telah meninggal dunia. Yang pertama adalah amalan jariah. Jadi, sedapat mungkin selama kita hidup, kita isi dengan amalan-amalan jariah. Amalan jariah itu biasa kita artikan sebagai investasi akhirat. Kalau Bapak Ibu mungkin punya uang ratusan juta, kita keliling seluruh toko di dunia, tidak ada satupun yang menjual pahala. Tetapi cukup dengan uang 50 ribu, 100 ribu, itu bisa mendatangkan pahala yang melimpah.